Nyob zoo na, nyob zoo txhua leej txhua tus na. No ces tsis muaj tsis ua tseem ceeb thiab ces los nrhiav hauj lwm ua. Los tu kuv cov riam na, tau ob peb hnub no tsis tau tu lawm. Riam no ces yeej ntxuav txhua zaum cia tab sis mas tej thaum yus maj maj ces yus ntxuav tsuag so tsuag cia xwb ces me nyuam yaus lawv kuj muab phais phais txiv thiab ces tej rab lawv kuj lam yaug yaug tej thaum ces lawv twb ho tsis yaug ces lawv cia muab cia thiab yom ces nws ntev mus ces nws kuj qias neeg thiab ces ob peb vij ces tau muab coj los txhua ib zaug no. Muab txhua huv kom muab ua qhuav qhuav ces muab cia na. Yaug tsuag no cia ces mam li muab so na, mam li muab ntaub so kom qhuav cia. Tej co ces yog riam phais ntses, tej co ces yog hov ub hov no xwb na. Cov no ces cov niag riam hlais zaub thiab phua txiv dog dig na, cov riam me riam ua dog ua dig tej ntawd xwb, ces thiaj li pwb pwb na. Kuv yuav laib nplov daws thej cov riam na, cov nplov daws thej muab sau sau na, qhia qhia peb sawv daws na yom, ces kuv yuav laib xej no na. Kuv sim yuav xej no seb tuaj puas txog thiab puas zoo na, tab sis mas kuj ok thiab na, yeej zoo ok. Kuv order cov me aiv xwb yom, xej no yog xej me, xej medium xwb ces nws muaj li ob rab thiaj li loj thiab zoo hlais nqaij xwb na, cov no tsis zoo tsuav pob txha na, hlais nqaij tsuav nqaij nkaus xwb na. Ces rab no yog rab niag kaw lawm xwb ces ob rab yog ob rab chais txiv hlais zaub me aiv xwb yom. Ces nws muaj ob rab ntawd thiaj li zoo hlais nqaij thiab tsuav nqaij xwb na. Ces kuj ua tsaug ntau rau nplov daws thej na, tej zaum nws yeej tsis hnov tab sis kuv lam ua tsaug rau hauv no. Ces kuv yeej order riam ntau tas zog tab sis mas pom ces kuv kuj lam order xwb ces cov ntse kuj ntse, cov tsis ntse kuj tsis ntse yom, yeej tsis tshua ntse na, ob peb hnub ces tsis ntse lawm. Ces kuv thiaj li xav sim na, ces kuv kuj order laib xej no thiab. Xej no no ces zoo nkaus kuv tus thaub nws nrhiav nws order xwb yom. Ho xej saud ces thiaj yog kuv saib nplov daws thej qhov order na. Ces cov no yeej ntse kawg nkaus thiab na, cov no tab tom zoo tsuav nqaij thiab hlais nqaij xwb thiab na, tsis zoo tsuav pob txha na. Vim tias wb tseem yuav sim seb tuaj puas txog thiab seb puas zoo xwb yom, ces wb tseem order xej me aiv xwb. Zoo nkauj thiab ntse kawg na, yog hais hlais zaub thiab hlais nqaij xwb ces tsis xoom xaiv na. Zoo nkauj no na, hlais zaub hlais nqaij tej ntawd ces tsis nyuaj siab li na, zoo kawg nkaus li na. Rau qhov tias yog koj yuav hlais cov nqaij nyuj muaj muaj leeg tej ntawd ces yog koj rab riam tsis ntse thiab koj tsuav nqaij nyuj mas yog tsis ntse mas yeej tsuav tsis tau li. Rab riam twg yog tias koj tsuav tsis tau nqaij nyuj thiab tsuav hlais tsis tau nqaij nyuj cov muaj muaj leeg ntawd ces yeej tsis ntse li na. Ho yog cov hlais tau xas npais ces yeej yog ntse kawg nkaus na nqaij nyuj na, cov nqaij nyuj muaj muaj leeg tej ntawd na. Ces cov no ces nyuam qhuav yuav tuaj tshiab tshiab ces nws yeej hlais laib zoo kawg nkaus li, tab sis mas tsis paub tias ntev seb zoo cas yom. Yog yuav lub hov hov nrog nws thiab ces tej zaum nws yeej yuav ntse mus ntev ntev thiab los tsis paub thiab na. Tseem yuav sim seb puas ntse na. Es kuj zoo nkauj kawg nkaus li, muaj ib xej loj zog, tab sis tseem tsis tau sim yuav na yom, ces sim xej no yog ntse ces mam li yuav na. Ces cov no ces yog cov riam ua dog ua dig xwb yom, kuv ces kuv ntshaw tas zog ces pom rab zoo li cas los ntsia na ntxim li yuav tau hauj lwm ces kuv pheej order pheej yuav na yom, ces kuv thiaj yuav laib riam ntau ntau li no na. Ntau ntau heev li ib co ces yuav tuaj txog ces quav quav dev ces muab pov tseg tas yom. Ces tshuav cov tseem siv nyog xwb mas. Cov no ces yeej tsis tshua ntse, cov riam tsis tshua kim thiab ces tshua ntse tej rab no ces twb yuav ntev ntev tab sis twb tsis tshua ntse ces twb tsis tau tev ntawv tsis tau siv na. No ces kuv muaj noj na ces pheej ua phav dim lub no ces pheej muab coj los ua ua hauj lwm ces qiab neeg no. Thaum ntawd coob coob tas zog siv ces muab pleev txhua txhua rab ces lob roj nyug na ces twb muab ntxuav ntxuav mam muab cia tab sis cov tej rab ntawd tseem qiab neeg thiab. Tej no los order tib si thiab pom. Rab no ces yog kuv ua hauj lwm, nram kuv lub hauj lwm ces kuv thaij lawv lub kas coj los mus order tab sis twb tseem ntse li thiab, kuj lam siv nyog xwb thiab. Rab me rab loj rab zoo cas muaj tas li yom, tab sis mas tsis tau hauj lwm li thiab na. Ces thiaj li yuav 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 ces thiaj ntau ntau tas zog tej rab maum riam Hmoob loj tsis loj no los muaj tib si, tab sis mas tsis tau hauj lwm li. Tej rab no lam zoo no xwb, txaus ntshai dawb dawb hem neeg xwb rab no na. Kuv pom ces kuv kuj xav tias tau hauj lwm thiab na ces thiaj yuav na. Yuav tab sis tsis tau hauj lwm na, twb tsis tau muab tsuav nqaij li, nyuam qhuav muab sim ces twb phib tas ces lam muab cia ua luag xwb. Cov riam Hmoob ces kuv yuav nkim nyiaj dawb dawb xwb, yus tsis paub saib riam yuav thiab ces pom zoo nkauj lam yuav xwb ces kuv yuav xiam nyiaj dawb dawb na, yuav plaub tsib rab ces yeej tsis zoo siv rab ces muab pov tseg tas, pov rau ub rau no sav nyob rau ub rau no tas xwb ces lam khaws ua luag xwb na. Khaws ua luag xwb siv tsis tau dab tsi thiab xeb xeb thiab ces peb muaj cov riam zoo ces peb kuj tsis tshua siv li thiab los yog na. Lam cia no tej thaum muaj phav dim ua tua nyiaj tua npua tej los ua noj ua haus tej ces thiaj tau sib sia xwb na. Vim tias thaum ntawd neeg tuaj coob coob ces sib qiv zom zaws na yom, ces ho tsis txhua thiab, ces lam khaws thiab. Ces cov kuv siv heev ntawm kitchen na ces kuv yeej siv cov no ntau na, cov dog dig no xwb. Vim tias yus kuj ua noj ua haus dog dig xwb thiab ces siv cov dog dig no ntau xwb yom. Ces kuj muab cov niag loj loj thiab cov niag tseem ceeb ntawd cia nkaus xwb. Ces tam sim no ces kuv muab cov no cia ntawm kitchen no ces yuav siv cov no thiab no. Ces yuav siv tus nkev dawm no thiab. Zoo nkauj kawg li na, kuv lam muab share rau nej hais tias kuv yeej yuav laib tuaj tiag tiag zoo nkauj thiab nws yeej ntse kawg nkaus na, nws yog khoom Yim Pun na. Ces nws yeej zoo kawg nkaus li os, nws yeej ntse tas zog tsis paub. Yog nej leej twg xav yuav tab sis kuj ho ntshai tias tsam ib pliag tsis ntse thiab ho tsis tau hauj lwm no yom, txhob ntshai na, txhob txhawj na, yeej ntse ok kawg na. Tsis tau yuav cov loj loj yom, kuv tseem npaj yuav cov loj loj es txhoov pob txha tuaj sim seb puas zoo thiab, ho yog cov no xwb ces nws yeej tsuav nqaij thiab hlais zaub ces yeej tsis muaj teeb meem li os, tsis paub tias lwm hnub qub seb zoo cas xwb os. Kuv lam muab share no rau nej saib xwb na, leej twg ho xav yuav thiab xav sim thiab no los pais order tau na, pais order tuaj sim kiag thiaj li paub na. Ces kuv lam los share riam no rau nej sawv daws saib xwb, peb mam li sib ntsib dua na, nyob zoo nej txhua leej txhua tus.